Sabata yapitayo mtundu wa Malawi udapatsidwa uthenga kunena kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino akuyembekezeka kuchita deliver speech kapena kunena kuti kupereka uthenga ku mtundu wa Amalawi. Ndipo Amalawi ochuluka anali ndi tchero kuyembekeza komanso kudikirira kunena kuti president wakaleyu afuna auze anthu zotani. Kamba kunena kuti momwe ankatulusa chikalata chimenechi chonena kuti mtsogoleri wakale opuma akhale akulankhula ku mtundu wa Malawi sadafotokozere kwenikweni chomwe akhale akufotokozera kwa Malawi. Choncho anthu ochuluka chiyembekezo chawo chinali chodikirira kunena kuti mtsogoleriyu afuna akambe zotani. Ndipo nthawi itakwana amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera adadziwisa mtundu wa Malawi kunena kuti ndi okondwa kunena kuti bungwe lija la Commonwealth lawachita consider ngati mmodzi mwa anthu amene akathandizire kumeneku ku Tanzania pokhazikitsa bata malingana ndi zipolowe zimene zidaliko kutsatira masankho amene adachitika kumeneku. Zipolowe izi ndi zimene zachosesanso miyoyo ya anthu ochuluka monga chiwerengero chimene chatuluka kufotokoza kuti ndi anthu pafupifupi 700 amene afa pa zipolowe zimenezi. Ndipo amene wa Chakwera adauza mtundu wa Malawi kunena kuti asankhidwa ngati mmodzi mwa anthu amene akuyembekezeka kukapezeka nawo kumeneku ku Tanzania kumene akakhazikitse pansi mautsogoleri angapo ndi kukambirana nawo zozesa mtendere mdzikoli. Amalawi ochuluka anali okondwa pomva kunena kuti amenewa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera asankhidwanso kukhala nawo mmodzi mwa anthu okakhazikitsa nawo bata kumeneku ku Tanzania. Ndipo zolankhula zidalipo zambiri zimene wena ankagwiritsa ntchito mawu amene wena adatulutsapo nena kuti there is life after State House. Anthu wena amawabwerekera mawuwa ndi kupherezera kunena kuti ngakhale iwowa adachoka ku nyumba yachifumu ya dziko lino ngati mtsogoleri, iwowa akulandirabe ulemu wawo. Ndipo kusankhidwa kumeneku kukakhala nawo mmodzi mwa anthu okathandizira kudzetsa bata ku Tanzania ndi chimodzi mwa zinthu zimene zikuza kamba ka utsogoleri omwe adali nawo mu nthawi yapitayo kunena kuti zabwino zomwe akhala kuzichita zayambanso kubweza zabwino kwa iwo. Koma zinali zomvetsa chisoni kunena kuti patangodutsa masiku awiri dziko la Tanzania kudzera mubungwe limene amalitcha kuti Tanzanian Human Rights Organization lidatulutsa chikalata chonena kuti amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera sakuyenereka kuti akapezeke nawo kumeneku ku Tanzania ukakhala nawo mmodzi mwa anthu okhazikitsa bata kumeneku. Ndipo malingana ndi kalata imene adatulutsa amenewa a Tanzanian Human Rights Organization adafotokoza kunena kuti amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera mu nthawi ya utsogoleri wawo sadatumikire bwino mtundu wa Malawi. Choncho nkosayenera kuti akakhale nawo mmodzi mwa anthu okathandizira kudzetsa bata kumeneku ku Tanzania. Chinali chomvetsa chisoni kamba kunena kuti amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera matsiku awiri angapo apitawo adayitanisa msonkhanowu kuti audze Amalawi kunena kuti iwowa ndi okondwa kuti asankhidwa kukakhala nawo mmodzi mwa anthu odzetsa mtendere kumeneku ku Tanzania. Komano zotsatira zimene zidadza kuchokera ku bungwe limene la Tanzanian Human Rights Organization, iwo lidafotokoza kuti sakuwalola amenewa pambali ponena kuti adasankhidwa ndi amenewa a Commonwealth. Komano a Tanzanian Human Rights iwo adakana zimenezi. Chidali chamanyazi kuti amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera achilandire kamba kunena kuti mene ankapereka press briefing yawo ankaonesa kuti ali ndi chimwemwe, komanso zidaonesa kunena kuti zimene adapyala ndi zimene iwo akukolola. Anthu adalankhulapo zambiri kunena kuti amenewa a Dr. Lazarus Makikafe Chakwera timawada ndife, komano maiko akunja adaona zabwino mwa iwo, ndipo m'malo mwake ndi pamene akuchitidwa reward kamba ka utsogoleri wawo. Koma chomvetsa chisoni chidali chonena kutinso mkulu ameneyi adamukana pa mndandanda wa anthu amene akuyembekezeka kukapezeka nawo ku Tanzania kuti akakhale nawo mugulu la anthu odzetsa bata kumeneku malingana ndi zipolowe komanso kusamvana komwe kulipo nkhani ya masankho amene achitika masiku angapo apitawa. So polankhulapo mmodzi mwa anthu amene amalankhulirapo pa nkhani ya zandale
amenewo ndi Patrick Tew. Iwo anena kuti chipani cha Malawi Congress Party chikuyenera kuti chitengerepo phunziro komanso chizichite re-examine kapena kuti kuzichita scrutinize kapena kuti kuzifutukula okha kuona utsogoleri wawo pasanafike mchaka cha 2030 masankho amene azachitikenso amtsogoleri wa dziko lino. Iwo afotokoza izi kutsatira ganizo limene labwera ndi bungwe limene talikamba kale la Tanzanian Human Rights Organization lokana amene wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ukakhala pakati pa nkhani ya mkambirano umene cholinga chake ndi kubwezeretsa mtendere kumeneku ku Tanzania. Amenewa olankhulirapo wa Patrick Tew adafotokoza kunena kuti mmene Dr. Lazarus Makikafe Chakwera adagwirira ntchito mu zaka 5 ululu umene Amalawi adakhala akumva chifukwa cha utsogoleri wawo. Amalawi adziwe kunena kuti zoyipa zimene zakhala zikuchitika mu utsogoleri umenewu sizidali zongogwera Amalawi okha koma maiko ngakhale akunja adadziona komanso adali akuonesesa ndi chidwi kuona momwe amenewa akutumikirira wanthu. So iwo adafotokoza kunena kuti kukanidwa kwa amenewa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera sikungotsatira kusatsogolera kwawo ku dziko lino la Malawi lokha komano izi zabweresanso chithunzithunzi choyipa chawo chimene chidatuluka nkomwe ku maiko akunja zimene zikutanthauza kunena kuti pambali ponena kuti adali mtsogoleri wa dziko lino adalinso akuyang'anidwa mwachidwi ndi maiko osiyanasiyana za momwe akuyendetsera dziko lino. Ndipo zonse zimene akhala akuzichita kuno ku Malawi sizoti zidali zongothera ku Malawi kuno koma zidatulukanso mu maborders a dziko lino la Malawi. Ndipo chithunzithunzi chimene adapereka ku maiko akunja ndi chimenenso chidali kuno chimene tonse timadziwa kunena kuti mu nthawi yawo anthu ochuluka azunzika kwambiri zimene zikutanthauza kuti ngakhale maiko akunja amaona zimenezi. Nde Tew iwo afotokoza kunena kuti pakuyenereka kunena kuti amenewa achipani cha Malawi Congress Party achite kafukufuku komanso kuzifutukula kuchosa ma weaknesses awo onse amene adali nawo mu nthawi ya utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera pasadafike mchaka cha 2030 chimene chayikitsidwa kuti pomwe pazachitikenso masankho osankha mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo amenewa adaonjezera kunena kuti ngati Dr. Lazarus Makikafe Chakwera akuzikhulupiriradi kunena kuti atha kuyima nawo pa masankho a mchaka cha 2030 kapena kunena kuti ngati akuzikhulupiriradi kuti atha kubwezeresanso chidwi cha Malawi pa iwo kapena kubwezeresanso chikhulupiriro pa iwo akuyenereka achite zinthu mwa serious pokonza mbiri yawo ya utsogoleri wawo imene adayichita mu nthawi yapitayo komanso akuyenereka kunena kuti akonze zolakwika zonse zimene adazichita mu nthawi yapitayo. Ndipo zitachitika izi padakali pano chipani cha Malawi Congress Party sichidalankhulepo kalikonse kutsatira kukanidwa kwa mtsogoleri wawo kuti akatumikire kumeneko ku Tanzania ngati mmodzi mwa anthu okhazikitsa nawo bata malingana ndi zipolowe komanso kusamvetsesana kumene kulipo kumene kudadza kamba ka nkhani ya masankho amene adachitika kumeneku ku Tanzania. So nkhani imeneyo yokhuza chipani chimene cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri wawo yemwe ndi Dr. Lazarus Makikafe Chakwera zimene zikuonesa kunena kuti silence kapena kuti chete amene chipanichi wachita zachitisanso kunena kuti ma observers kapena kuti akaswiri pa nkhani ya zandale akudikirira momwe chipanichi chingazichitire defend pa nkhani ya mtsogoleri wawo amene wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera maka pa nkhani ya mtsogolo momwe azatumikirire zaka zikuzazi kamba kunena kuti pano akanidwa chifukwa cha harsh leadership yomwe anali nawo kapena kuti utsogoleri oyipa utsogoleri osakomera Malawi umene iwowa adawuchita nthawi yapitayo mu administration yawo. So anthu olankhulirapo pa nkhani ya zandale akudikirira chipanichi kuti chilankhulapo zotani pamomwe angazidefendere ku nkhani imeneyo. So nkhani imene tinadzanayo kuti tiupatsireni ndi imeneyi kuti amene wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera adakanidwa kumeneko ku Tanzania kuti akakhale mmodzi mwa anthu othandizira kuzetsa bata kumeneko komanso chinthu china chimene tingakuudzeni nchonena kuti amene wa Patrick Tew achenjeza chipanichi kuti chikuyenera kuti chikhale pansi kwambiri chichonse zoyipa zawo zonse ngati chikukhulupiriradi kuti amene wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera azayimiranso mchaka cha 2030 kamba kunena kuti zimene zateremu zaoneseratu kunena kuti ngakhale maiko akunja adali akuonesesa ndi chidwi za utsogoleri wa amene wa Dr.
Lazarus Makikafe Chakwera. So zoyipa zimene amazichita kuno ku Malawi kumudzi sizidangothera kumudzi kuno kokha, komano zidatulukanso maborders ya dziko lino kusonyeza kunena kuti maiko akunja nawonso zimenezi amadziona. Kulira kwa Malawi kamba kosogolero wawo adali akukuona. Choncho zosatira zimene alandira pakukanidwa kwawo ndi zosatiranso za musogolero wawo ongayendetsera dziko lino la Malawi. So through comment section ndimve maganizo anu kuti mukuonapo bwanji. Nanga inu ngati mutapasidwa mwayi olangiza chipani cha Malawi Congress Party mungalangize zotani? Kamba kuti wena alangiza kuti chipani ichi chikhale pansi komanso kuonesesa ndi kuyikadi chikhulupiriro ngati pali poyeneradi kuti amene Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuti azayimiradi masankho amchaka cha 2030 akuyeneka zinthu zingapo azikonze kumeneko ku chipani chawo ndi kuti anthu akathenso kuwakhulupirira kuti mwina ngati nkotheka azapitirire pa masankho amene amchaka cha 2030. So inu mungalangizepo motani nanga nkhani mwayiona motani mwayilandiranso motani? So mu video ya mtsiku ya lero mudali ndine ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhale okonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.